kotsatira ndondomeko zoyenera kuti bungwe la MRA lipitirire kutolera ndalama za misonkho zochuluka. Alimi awapempha kuti azikhala m'magulu ndi cholinga choti athe kupindula mokwanira ndi ulimi wawo. Mu nkhani za masewero, boma layamikira kampani zomwe zikugwira ntchito yotukula masewero mdziko muno popereka ndalama ndi thandizo losiyanasiyana. Tiyambe nkhanizi masanano ndi nkhani yathu yayikulu yomwe ikuti boma lati dziko la Malawi likuyenera kulimbikitsa ntchito yotolera misonkho mdziko muno komanso kupanga katundu ambiri ndi kutumiza katunduyi m'misika yakunja pofuna kuchepetsa kudalira katundu ochokera kunja komanso kuti dziko lino liyambe kuchita bwino pa ntchito za malonda ndi mayiko ena. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka ayankhula izi ku Lilongwe pa ulendo oyendera maofesi a bungwe la Malawi Revenue Authority komwe amaona momwe ntchito zikuyendera komanso mavuto omwe bungweli likumana nawo. Nayo McDonald Chiwayula ndi nkhani yonse. Ulendo wa nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka ku maofesi a MRA ati ndi mbali imodzi yowunika momwe ntchito za bungweli zikuyendera pofuna kuzindikira mavuto komanso kukhazikitsa njira zolimbikitsira kutolera ndalama za msonkho. Ndunayi yatinso pakufunika kulimbika kuti dziko lino liyambe kutumiza katundu ambiri ku misika yakunja ndi kuchepetsa katundu ogula kunja kwa dziko lino zomwe zingachititse kuti chuma cha dziko lino chiyambe kukwera. Panopa masiku apitawa nali ku domestic taxes, lero tinapita ku Mwami border, lero tili kunoko ku Lilongwe port. Cholinga cha kwenda kumeneko ndikuti tiziwe mavuto amene akumana nawo. Komanso tiziwe kuti tingapange bwanji kuti mwina azipanga collect revenue yochuluka. Koma ndingati kunena kupaso kupanga register kusanga kuti a commissioner general komanso management yawo agwira ntchito yabwino. Komanso ma department meta ayendera ku Mwami border maso pano pa Lilongwe port napita ku domestic atinga kugwira ntchito yabwino. Achifuati kunena apo matarget athu tikupanga meet kumabe pofunika kuti tipebe sabwere mbuyo chifuati tapanga meet matarget. Funa munga nani namo kuti ndama zifunika zambiri. Tungapanga encourage kuti agwire ntchito yabwino. Tikuyena ntchito manja. Pamene angafune kuti ife akunduna wa zachuma tuwathandize tigwirana manja ndi MRA kuti ntchito imene igwire bwino. Kuti cholinga cha Malawi kapena zomwe president athu anauza Malawi kuti zichitike kumene zichitike. Mwanamveka achenjeza kugwira ntchito ku bungwe la MRA kuti adzipewa ntchitidwe wakatangale kamba kuti ziphuphu zimalepheretsa dziko kupeza ndalama zomwe zimafunika pa ntchito zosiyanasiyana za chitukuko ndi kusamalira anthu. Makamba ndi members of staff a MRA kuti tiye ndikhale nditokhulupirika titolere ndalama zomwe Malawi akuzifuna kunjako akufuna ma services. Chifukwa ngati tipezeka kuti mwina tikusowekera pa nkhani ya integrity ndi kuti amene angapange safa ndi Malawians. So ndikutenga amene timapereka. Komanso ndifanire kuti vuto limene si MRA yokha ndi ma department ambiri ndi amene amake ngati ife boma tikhala tiyena kukhabe pansi ndikuzipanga tako nkhani imeneyi kapena kuiona kuiunika nkhani imeneyi ngati boma in general osati MRA yokha. So utenga wanga unali woti tiyeni zikhale kukhulupirika, tiyeni titolere ndalama mwachilungamo kuti Malawi azilandira ma services zomwe akuyembekeza kuti achitike. Pa ulendowu ndunayi inakumana ndogwira ntchito ku bungwe la MRA komanso kukambirana ndogwira ntchito omwe akuyang'anira Mwami One Stop Border Post ku Zambia ndi Mchinji One Stop Border Post ku Malawi. Pomaliza ndunayi yati boma alipitiriza kugwira ntchito limodzi ndi bungwe la MRA komanso mabungwe ena pofuna kulimbikitsa ntchito yotolera ndalama za msonkho komanso kulimbikitsa kupanga katundu ambiri mdziko muno. McDonald Chiwayula, MBC, Mchinji. Unduna wa zachuma watsindika kufunika kotsatira ndondomeko zoyenera kuti bungwe la Malawi Revenue Authority MRA ku Lilongwe lipitirire kuchita bwino pa ndondomeko zotolera misonkho. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka yayankhula izi ku Lilongwe atakumana ndi akuluakulu ena a bungweli mu mzindawu. Zambiri mu ripoti ili la Trust Office.
atayendera ofesi za MRA ku Lilongwe, nduna zachuma a Joseph Mwanamveka anati pamene mayiko ndi mabungwe akuchepetsa thandizo ku dziko lino, nkofunika kuti bungwe la MRA lilimbikitse ndondomeko zake zomwe zithandizire kuchita bwino pa ntchito yotolera misonkho. Kulilongwe kunoko kuli angathe kutolera ndalama zambiri popandapo mwina kuonjezera kapena misonkho ayi kapena kupanga zinthu mangaza. Lilongwe angathe kupanga collect ma revenue ochulukirapo kutengera ndi mwina ku Blantyre kapena ku Nzuzu o kuzomba. Chifukwa kunoko kuli timati economic activity yochulukirapo kusiyana ndi kwina. Ndiye tinabwera kuno kuti tikambirane nawo kuti kodi ndi tingachite bwanji strategy yangu tingathe kuyika kuti mwina kuno revenue yathu ikhale kukwera. Chifukwa potential yako noko ndi okuli hapo kusiyana ndi madera ena. Mawu ake mkulu wa bungwe la MRA a Felix Tambulasi anati ali nchikhulupiriro choti bungweli lipitirira kuchita bwino pa ntchito yotolera misonkho. Ife anatipasa mulingo woti titolere 6.07 trillion ndalama zimene zoti zaboma kuti no ligwiritse ntchito. Ndiyeno panopo kutolera kwathu zikuonesa kuti no mulingo umene ndithu tufikira, chifukwa mulingo umene anatipasa kutolera kuyambirira kuno kwa chaka pa miyezi itatu kuno tapitirira kale ndi 20 billion. Pamene tili pano ndithu tili patsogolo potolera ndalama zimenezi. Ndiye tuchita kuona kuti no tayamba bwino ndithu, ndipo ndi chikhumbokhumbo chathu kuti no defense tizamaliza bwino kutolera ndalama zonse zimene no anduna atiuza kuti no titolere. M'gawo loyamba la chaka cha chuma cha 2026 komanso 2027, bungwe la Malawi Revenue Authority linapyola mlingo omwe analipatsa ndi ndalama zokwana 20 billion kwacha. Trust Office, MBC, Lilongwe. Ndipo poyankhula mu mzinda wa Lilongwe pamene bungwe la EU limalengeza za thandizo la ndalama zokwana 143 million euros zomwe ndi pafupifupi 287 billion kwacha, lomwe lithandizire ntchito za ulimi, mphamvu za magetsi komanso kutukula luso la chinyamata. Mwanamveka anati thandizoli lithandizira kwambiri pa ndondomeko ya boma yokweza chuma cha dziko lino komanso ntchito za chitukuko. Nayo mwayi mmodzi ndi nkhani yonse. Mwanamveka ati thandizoli ndi chitsimikizo kuti chikhulupiriro cha mayiko amabungwe othandiza dziko la Malawi chabwerera mchimake. Iwo ati thandizoli si ndalama zokha koma chitsimikizo cha ubale okuya pakati pa dziko la Malawi ndi bungwe la European Union. Ndifuna undiole ndithokoze EU, ndithokoze EIB, Investment European Bank, potipasa ndalama zimenezi. Ndalamazi afuna tipase zigwire ntchito madera atatu. Dera loyamba afuna kuti ndalama zimenezi zipite ku agriculture kapena ulimi. Tonse tikudziwa kuti dziko lathu limadalira ulimi, popanda ulimi dziko lathu singachite bwino. So kwa akomera abungwe la European Union kutipasa ndalama imene yoyamba ikuti ipite ku agriculture. And ku agriculture kwapita pafupifupi 35 million euros. Komanso ndalama yomweyi pa 143 ya ndalama ina yokwana 40 million euros imene ipita ku nkhani ya magesi. Tonse tikudziwa kuti palibe dziko imene lingakwere ngati magesi palibe. Magesi ndi ofunikira kwambiri, ndamenenso angathandize kuti mwina tikamanena kuti kuli value addition kapena kuti mining sizingatheke popandapo magesi. Ndiye choncho ndithokoze kwambiri EU kuti atipasa ndalama imeneyi 40 million euros kuti ipite ku nkhani ya magesi. Komanso atipasa 68 million euros imene ikupita ku nkhani ya maphunziro. Mawu ake kazembe wa bungwe la European Union kuno ku Malawi, Daniel Aliciti Gaselumende, wati thandizo la ndalamali lapita ku mgawo ofunika masomphenya a dziko la Malawi a 2063. Kupatula thandizoli, bungwe la EU lapitikanso thandizo la ndalama zokwana 13.7 million euros zomwe pafupi 27.6 billion kwacha ku ndondomeko ya chuma cha boma ya chaka chino mpaka chaka chammawa. Mwayi mmodzi, MBC, Lilongwe. Nduna yona za ntchito ndi luso a Joe Chigona ati ntchito yomwe unduna wa za ntchito ukuchita poyendera makampani zikuthandiza kuti makampani azitsatira bwino ndondomeko za ntchito komanso kukonza malo ogwira ntchito. Achigona ayankhula izi ku Lilongwe pa ulendo woonekanso
momwe kampani ya Central Poultry yakonza kumwe amakayendera ngati kampani yakonza mavuto onse amene anawapeza mbuyomu. Zambiri mu ripoti ili la Stefania Chiteka lomwe akuwerenga ndi Patrick Dambula. Achigona anati pa ulendo wawo woyamba undunawo unapeza kuti ku Central Poultry kunali zimbudzi zochepa poyerekeza ndi kuchuluka kwa anthu ogwira ntchito omwe amaposa 1000. Izi akuti tsopano apeza kuti zakonzedwa. Achigona anati pa ulendowu apezanso kusintha pa nkhani ya ukhondo wa pamalo ogwirira ntchito komanso kagwiritsidwe ntchito ka zipangizo zodzitetezera. Komabe iwo ati pakadali pano mavuto amene apeza ndi angayendetsedwe ka zinyalala ndipo kampani ayilangiza kuti ikhazikitse njira zoyenerera zotayira zinyalalazo. Anthu anabwera kuzayendera ntchito tidzaona mavuto amene ali pamudzi pano ndipo mavuto amenewo atatifotokozera tinaona kuti tikhale ife ngati unduna tiyendereso kuti tidzaone kuti mavuto amene akonzedwa ndiye tikaonetsetsa mavuto amene akoneka kuti ambiriwo akonzedwa. Pamudzi pano panali mavuto ama toilet amene tinapempha kuti aonjezere, timaonanso kuti aonjezera ma toilet aja kuchoka pa 25 kufika pa 60 zomwe zikuonetsa kuti akuchita bwino ndipo anatsatira pa zimene ife tinapempha kuti achite ndipo zambiri mwa izo zaoneka kuti zachitika ndithu. Mkulu woona za malonda ndi ubale wa anthu ku Central Poultry a Jessica Lonjezo Kadzakumanja ati kampani yachitapo kanthu pothana ndi mavuto omwe unduna wa za ntchito unapeza pa ulendo woyamba ndipo ipitiriza kukonza malo ogwirira ntchito. Kukoza kwambiri ifa kubwera kwa minister komanso madelegates anzawo ife ngati kampani ndilokuthokoza mosamika kwambiri ifa kubwera kwawo zimene zimatilimbikitsa ife ngati kampani kuti tikhonze mwina ndi mwina amene anenaso a minister ayamikira kuti kuchokera pomwe anafika kwayamba tipanopa pali kusintha kwakukulu ndipo ngati kampani tikupitizabe kusintha. Unduna wa za ntchito kupitirira kuyendera makampani osiyanasiyana pofuna kuonetsetsa kuti chitetezo, ndondomeko za pa ntchito, kuphatikizapo malipiro, chuti cha pachaka, ndalama za penshoni komanso chitetezo ndi thanzi logwira ntchito zikutsatidwa. Boma latsindika kuzipereka kwake polimbikitsa kutsata malamulo ndi kayendetsedwe kabwino ka ntchito kudzera mu mgwirizano ndi mabungwe omwe amayang'anira ntchito za boma. Nduna yoona za chilungamo a Charles Mhango ayankhula izi ku Lilongwe pamene anapita kukayendera ofesi ya mkulu womva madandaulo a anthu Ombudsman. Zambiri mu ripoti ili lomwe walemba ndi Glory Chinyanga koma akuwerenga ndi Yamikani Makanga. Polankhula atamaliza kuyendera maofesi awiriwa, Mhango anati ulendo wawo ukuonetsa kuzipereka kwa mtsogoleri wa dziko lino President Professor Arthur Peter Mutharika pokwaniritsa ndondomeko ya Malawi 2063 yomwe zina mwa mfundo zake nzofunika kwambiri ndi zokhudza kutsata malamulo ndi kayendetsedwe kabwino ka dziko. Iwo anaonetsa kukhumudwa ponena kuti mzaka zisanu zapitazi palibe nduna ya zachilungamo yomwe inayendera ofesi ya mkulu omva madandaulo a anthu mdziko muno, ndipo mzaka makumi awiri zapitazi palibe nduna ya zachilungamo yomwe inayendera bungwe la Law Commission, zomwe zinachititsa ulendo wawo kukhala wofunika kwambiri. Ndasimikizira maofesi onse awiri kuti President wathu Professor Arthur Peter Mutharika pasinde pa ulamuliro wawo akufuna kuti nkhani ya malamulo ndi chitetezo komanso ndi zimene timati good governance pa Chingerezi zikuyenda bwino mdziko muno. Ndiye ndisindike kuti kunoko ku Law Commission ndi amene amatithandiza kwambiri kuunika malamulo athu akale kuti tiyasinthe, chifukwa choti mutati mupite ku ulendo umene tinawo wopita ku chaka cha 2063 kumene tikufuna kuti dziko lizakhale lokutukuka. Dziko lizatukuka mu 2063 kumene tikupita ngati malamulo athu akugwirizana ndi kutukula dzikoli. Popereka ripoti kwa ndunayi, mkulu womva madandaulo a anthu mdziko muno a Grace Malera anafotokoza kuti kupita patsogolo komwe kwachitika kudzera mu ndondomeko zamakono kuti madandaulo a anthu adzafufuza komanso kusunga madandaulowa pogwiritsa njira zamakono. Iwo anafotokozanso kuti bungweli likuchita kafukufuku pa madandaulo omwe alandira kuchokera ku makampani a migodi kutinso makampani azichita zinthu zawo poyera komanso kuunikira phindu lomwe anthu ozungulira amapeza. Bonso tafotokozera zomwe tikukwaniritsa kuti ntchito zathu zonse zikhale za pa makina pa kompyuta kapena kuti digitalization drive, ndipo ndime yomwe tayambako
komanso komwe kwatsala tikupita. Tinawafotokozeranso kuti tsopano ntchito yathu ya Ombudsman potengera kafukufuku amene timapanga popitirira madandaulo amodzi omwe amabwera, tikupitirira kafukufuku yemwe tinapanga ku immigration ndipo lipoti lake anduna analipititsa ku parliament. Panopo tikufuna tilowe ku mbali ya za mining kapena kuti extractive industry, kuti pamene Malawi akupezeka kuti pali zambiri zimene tapeza za mining, ndipo kuti mwina dziko lingatukuke, kodi tithandizire bwanji kuti pakhale chilungamo, pakhale kuyenda zinthu kwabwino, kuti Malawi apindule kuti kusiyana ndi mmene zinthu zinayendera m'mbuyomo. Ndipo mkulu wa bungwe loona za ntchito za malamulo mdziko muno Law Commission a Rosemary Kanyuka anafotokoza za kuchedwa kolandira mayankho amalipoti okhudza kusintha kwa malamulo ena. Iwo anati ndunayi yatsimikizira kuti pansi pa utsogoleri wawo malipoti onse omwe aperekedwa adzayankhidwa mwansanga. Ifeyo in fact number 1 pamene timakamba za challenges athu, mavuto athu amene timadandaula kwa nduna ndi chimene chocho kuti tikapanga ma review athu aja take ma resources and timagwira ntchito, timapita m'mamizi pese kukayenda nkuchika kuti ife law itufune khale iyi. Ndi malamulo athu a Law Commission Act amanena kuti tikapanga review ija tizitumiza nokuti kwa minister anduna justice. Anduna aja ndi amene amaitenga ku cabinet kena ku parliament kuti pangidwe passing to law. Koma tikatumiza ku Ministry of Justice pamapita zaka zambirimbiri. Ulendowo ukusonyeza kuzipereka kwa boma polimbikitsa ulamuliro wabwino. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiye tionenso mitu yake. Unduna wa zachuma watsindika kufunika kotsatira ndondomeko zoyenera kuti bungwe la MRA lipitirire kutolera ndalama za misonkho zochuluka. Alimi awapempha kuti adzikhala m'magulu ndi cholinga choti athe kupindula mokwanira ndi ulimi wawo. Mu nkhani za masewero, boma layamikira kampani zomwe zikugwira ntchito yotukula masewero mdziko muno popereka ndalama ndi thandizo losiyanasiyana. Takulandiranenso mu gawo losiriza la nkhanizi masana ano. Alimi mboma la Mzimba awapempha kuti adzikhala m'magulu ndi cholinga choti athe kupindula mokwanira ndi ulimi wawo. Wapampando wa khonsolo ya Mbeera a Joel Mkhata ndomwe apereka pempholi kuchionetsero cha zaulimi cha masiku awiri chomwe inakonza ndi ofesi ya zaulimi kumwera kwa boma la Mzimba. Innocent John Mumba walemba ripotili lomwe wawerenga ndi Jackson Sijali. Pa chionetserochi alimi anaonetsa zokolola zawo zomwe ndikuphatikizapo mtedza, chimanga, nyemba, nsomba, mbewu zakudimba, monga tomato, anyezi ndi zina zambiri. Nawo makampani ogulitsa mbewu, mabanki ndi ena otero anali nawo pa chionetserochi. Polankhula pamwambowu wa pampando wa khonsolo ya Mbeera a Joel Nkhoma ati kugwira ntchito m'magulu kungathandiza alimi kukhala ndi mphamvu pokambirana za mitengo ya zokolola zawo, kupeza misika komanso kuonjezera phindu kuchokera ku ntchito zawo. Alimi kukhala malo amodzi kapena ma cooperative zimathandiza kuti amatha kugawana uthenga mwachangu, komanso kupeza zipangizo za ulimi zimatha kuwafikira mu nthawi imodzi. Amatha kugawana nzeru kapena upangiri pa nkhani za malimidwe. Mawu ake Ruku Kamonde yemwe anayimira mkulu wa ofesi ya zaulimi ku Mzuzu alimbikitsa alimi kuti atsatira njira zamakono komanso njira zomwe zingathandize pothana ndi vuto la kusintha kwa nyengo zomwe ndikuphatikizapo chilala mwazina. Tikuyesesa kuti alimi tiaphunzitse njira zoti akhoza kuthana ndi ng'amba monga kupanga manyowa komanso kupanga akalozera, ncholinga chonena kuti mvula yochepa imene ingagweyo tizitha kukolola madzi ochuluka kuti mbewu imene tingadzaleyo izatha kuzafika kunena kuti mwina titha kukolola. Komanso kuphatikizapo tikuwalimbikitsa kunena kuti azilima mbewu zimene zimatha kupirira kuchilala ndi ng'amba komanso mbewu zokucha msanga. Mmodzi mwa alimi omwe ali mu gulu la Bulala Cooperative a Alon Luwe ati mnyengo ya ulimi ya chaka chino apanga ndalama zoposa 80 miliyoni kwacha kuchokera malonda
azokolola zawo. 85 miliyoni ndrama imene tatani taipeza kupezera kubwera mu cooperative yathu kwati agulisa pakaukulu mbewu zina zambiri ndiye katunduyo kamodzi 85 miliyoni pamene uli ngati uli pawekha sungati kupeza 85 miliyoni nthawi imodzi kwa katundu mwakhala ochepa ndiye ukakhala pagulu ndiye mumagulisa zambiri. Chionetserochi chikuchitika pansi pa mutu woti kukwaniritsa kugulitsa zokolola m'misika ndi kusintha pachuma kudzera mnjira zamakono komanso zokhazikika za ulimi. George Nkandawire, MBC Mzimba. Unduna wa zachuma wapempha akuluakulu ogwira ntchito m'boma kuti agwire ntchito yawo mwaukadaulo komanso chilungamo kuti nthambi za boma zizigwira ntchito moyenera. Mlembi wamkulu mu undunawu Patrick Lipava ayankhula izi potsekulira maphunziro a akuluakulu ena aboma omwe angowasankha kumene maudindo awo. Lipava ati nthambi za boma zikumana ndi mavuto osiyanasiyana zomwe zikufunika utsogoleri wa masomphenya kuti anthu mdziko muno atumikiridwe moyenera. Zambiri mulipotili la Trust Office. Lipava anati maphunzirowa ngofunika kamba kuti athandizira akuluakulu ogwira ntchito m'boma kugwira ntchito yawo mwaukadaulo potumikira wanthu. Iwo apemphanso akuluakulu abomawa kuti apewe katangale komanso agwire ntchito mosakondera. Tikuyembekezera kuti pambuyo pa maphunziro amenewa ndiye kuti akuluakulu amenewa akhala ndi luso lopitirira lomwe anali nalo kuti aziyang'ana kwambiri mapulani a dziko lino komanso kuonesesa kuti chuma cha dziko lino chizigwiritsidwa ntchito potsatira ndondomeko zimene zayikidwa mu bajeti kuti tikwanirise zolinga za dziko komanso athe kugwira bwino ndi anzawo makamaka ku department kumene akugwira ntchito. Ndipo mkulu wa sukulu ya ukachenjede ya Malawi School of Government Louis Zimbiri anati maphunzirowa athandiza akuluakulu abomawa kuzindikira udindo wawo. Tachita partner ndi accountant general kumvetsetsa mavuto amene ali nawo ndi kuwasandusa ngati program yofuna kuwaphunzitsa. Ndi ntchito yathu ndiyofuna kuwaphunzitsa iwowo mmene boma lilili iwonso aziwenso ntchito yawo ngati ma directors aziwenso mmene angalumikizanire ndi anzawo mmene angayendesere anthu awo ku department kwawo komanso mmene angachitire communicate kapena kulemba makalata mamemo maminitsi kwa akuluakulunso mmwambamu. Ena mwa anthu omwe akutenga nawo mbali pa maphunziro a masiku atatuwa ndi akuluakulu ogwira ntchito ku nthambi za boma monga ku accountant general komanso office ya mtsogoleri wa dziko lino ya OPC. Trust Office, MBC Lilongwe. Unduna wa zikopa alendo wapempha eni malo ogona komanso omwe amagulitsa chakudya ndi zina kuti azitsatira malamulo ndi cholinga choti malo awo apitirire kukopa alendo a mdziko muno komanso amayiko akunja. Mkulu woyang'anira ntchito zokopa alendo mchigawo chakumpoto Acha Chawinga ndi omwe apereka pempholi ku Mzuzu pamene amatsekulira hotela yatsopano yotchedwa K View Boutique mu mzindawo. George Mkandawire wafika ndi ripoti ili. Hotela yatsopanoyi K View Boutique ili mu mzinda wa Mzuzu komwe mwazina kuli malo ogona alendo, malo ochitolako misonkhano komanso malo osewelera kuwana mwazina. Polankhula pamwambo otsekulira malowa, mkulu woyang'anira ntchito zokopa alendo mchigawo chakumpoto Acha Chawinga ati kutsatira ndondomeko mu ntchito zokopa alendo ndi zina nkofunika kuti dziko lino lipitirire kulandira alendo ochuluka. Iwo apemphanso eni malo otere kuti azilemba ntchito anthu odziwa bwino ntchito zawo. Ifeyo timaonesa nditi kuti kumene kukagona alendo akhale malo abwino otetezedwa bwino kumene kuona kuti pamene ukagona ku maloko akhale onera kuti azisangalala kuti mawa azabwereso nkuja azabwereso pakutera tizakhala kuti tikutolera ndalama zambiri komanso enu ake amahotela ndi malo ena alinso ogona alendo azapezeka kuti pamene chifukwa chikupita chisogolo azapita nonesa kukula kulirabe chifukwa ena mayamba ang'ono koma chifukwa chona kuti akusamalira bwino malo awo ogona alendo achi akhala akukula mwina kuzafikanso ngati pa 5-star hotel chifukwa kuti akulimbikitsa kupitirabe kuti ma services azipitira chisogolo. Wachiwiri wa mfumu ya mzinda wa Mzuzu Kansala Chiyembekezo Mvula wati kukhazikitsidwa kwa hoteloyi kwasintha maonekedwe ya mzindawu komanso kuthandiza kupezeka kwa mwayi wa ntchito kwa anthu okhala mu mzindawu. Pano pamene tili pano kunali malo kuti anthu samafuna akweya koma pano kwabwera hotelo imene
chitukuko chikubwera pano apo kanga tisipani ku town kunoko sanuka ku town ya ndiye tikupempha kuti amene angapange chitukuko ngati chimenechi asamali mbali ndi town mokhamokha yaye azipitaso mbali kuti town yathu izikula kwambiri. Mawu ake oyendetsa ntchito za hotelayi Asungeni Nkhata ati hotelayi ipitiriza kupereka ntchito zapamwamba kwa anthu ofika pamalowa. Cholinga chathu kuonetsetsa kuti mmene hotelo mwayionera mmene china chilichonse mwachionera pano ma standards amene mwaona pano tipitiriza kuonetsetsa kuti ma standards athu akuyenda chimodzimodzi akupita pasogolo akufanana kapenanso kuposa anzathu amene tikuchita nawo business mu mzinda uno wa Mzuzu. Mzinda wa Mzuzu ndi mzinda umeneyo umalumikiza maboma angapo mchigawo cha kumpoto komwe kuli malo odziwika bwino pa ntchito zokopa alendo monga Nyika National Park, Vwaza Game Reserve, Elephant Rock mkhalango wa Chikangawa, komanso magombo okongola a nyanja ya Malawi, Kulikoma, Nkhata Bay, Usisya, Rumpi ndi Karonga. George Kandawire, MBC Mzuzu. Mu nkhani za masewero, boma layamikira kampani zomwe zikugwira ntchito yotukula masewero mdziko muno popereka ndalama ndi thandizo losiyanasiyana ku masewero kamba kuti zotere zochititsa kuti dziko lino lizichita bwino pa nkhani za masewero. Nduna ya achinyamata masewero ndi chikhalidwe a Alfred Gangata ayankhula izi ku Lilongwe pomwe banki ya National inakonzera timu ya mpira wa miyendo ya atsikana ya Scorchers chakudya chapadera kuwathokoza pa zazikulu zomwe timu iyi yachita mu mpikisano wa AFCON ku Morocco. Yamikani Makanga walemba ripoti ili. Kwa timu ya Scorchers ndi ya Malawi onse chisangalalo chikupitirirabe. Koma tsopano iyi inali nthawi ya banki ya National pamene banki inakonzera timu ya Scorchers phwando lakadzutsa mu mzinda wa Lilongwe powathokoza pa zazikulu zomwe achita mdziko la Morocco. Nduna ya achinyamata masewero ndi chikhalidwe a Alfred Gangata polankhula mkatikati mwa phwandoli anamikira banki ya National ndi makampani omwe akuthandizana ndi boma potukula masewero mdziko muno. Atatha kadzutsayi wothandizira ndunayi Alonard Chimbanga anati zomwe akuchita makampaniwa zikuonetseratu kuti makampaniwa akukondwa ndi momwe ntchito za masewero zikuyendera mdziko muno. Ataona kuti National Bank anaona batali timanena kuti kumalawi kuno timati kuiwerenga munthu anzeru amapanga invest nthawi yabwino kudzala nthawi imene anthu ambiri asakuyembekezera. Nthawi imene National Bank inabwera anthu ambiri samayembekezera kuti timu imene ingachite bwino. Timaona zolemba zambiri zowanyoza kutukwana makamaka matsamba anchezo pamene Scorchers imapita inamenya ma friendlies angapo andisina chite bwino yayi. Koma taona amene Scorchers yakapangira perform ku Morocco. Mkulu woona za malonda ku banki ya National Akosahiwa anati ndi wokondwa ndi zomwe banki yawo yachita kamba kuti zachititsa kuti dziko lino likhale ndi mbiri yabwino. Ifeyo monga banki tinapanga gambo indi do nene kuti we bet on a wild card koma timadziwa chimene timachita. Tinaona kuti women's football ndi space imene imasoyekera ma sponsors pa nthawi imene yoyo. And tinaona kuti ndichoyenelera kuti ifeyo ngati banki titenge sponsorship imene tikupanga tilowetse mu women's football. Panali zinthu zina zimene tinalowamo koma women's football was a key component because timeona tinali greenfield area and indeed tinapanga launch women's premiership, the first of its kind national tournament ya mpira wa azimayi wa miyendo komanso tinapanga sponsor ma Scorchers. Mkatikati mwa kadzutsayu banki ya National inalengezanso kuti ipitiriza kuthandiza timu ya Scorchers mpaka kuti ikafike ku mpikisano wa mpira wa miyendo wa amayi wa dziko lonse wa World Cup mdziko la Brazil chaka chamawa. Yamikani Makanga, MBC Lilongwe. Ndi nkhani imeneyi tafika pamapeto pa nkhani zathu masanano koma tisanasiyane tionenso mitu ya nkhanizi. Unduna wa zachuma watsindika kufunika kotsatira ndondomeko zoyenera kuti bungwe la MRA lipitirire kutolera ndalama za misonkho zochuluka. Alimi awapempha kuti adzikhala m'magulu ndi cholinga choti athe kupindula mokwanira ndi ulimi wawo. Mu nkhani za masewero, boma layamikira kampani zomwe zikugwira ntchito yotukula masewero mdziko muno popereka ndalama ndi thandizo losiyanasiyana.
Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Chisomo Break. Masana abwino. Program ya padera pano pa